Shafi unge pvanu. Mze wahangu Shafi unge pvanu. Na karibu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wahe masiwa, wajamalifu wahe diaspora, mawatwaniya, masampanga, ikao ngamwahimisa bwana yinu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wa usiku wa leo, ngamfikiri kaya omdji wahatru pvanu, kapvatsi mdzima ikao katsudjuwa le koreho la tarehi ikao ndo lahimiliya ye masiwa, minuhu entsi ya Mbadjini yahangu. Koreho ikao litungu mpaka. Sha embapvi ndjo mwambiyani, bo wa masiwa, bo wa Komori, bo wa Ngazidja, bo mwambiyani ukaya eza djihiri leo, linu koreho la tarehi ikao libaki harumwa histoire. Ngamlikingiyo, ngamlikubali, ngamkingiyo maneno. Sha izo nakahandza nambe, wandru wontsi piya wapvwa mwaha. Wandru wontsi piya ngwarendwa nanyi. Sha mimi, harumwa entsi ya Mbadjini, tsikandza ganda. Ngamlikubali. Uka mdjomba hangu Laniro, hamba mna tengweni, mna tengweni wa kweli, nde ukubali zembi zahahe. Ngamkubali zembi zahangu, ngamkubali wo mwaha na upvua. Haukaya zehe mbili zaho mdji wa Fumbuni, zahe ntsi ya Mbadjini, harimia, hadjira, harimia, hadjira, harimia, hadjira. Wahantsi koreho la tarehi harumwa entsi ya Mbadjini, na Belu, Mwandza Mapesa. Kwezi watukufu wa masiwa, ye bahari ya Mbadjini yo ndradji, ye bahari ya Mbadjini yo pvalwa mwana, ihana zemfi, ihana mitsumbu, ihana zendruwaro, ihana mapanganyile, ihana zimfinkudi, ihana zitrili. Bahi sha itrili shahe Mbadjini, harimia na hadjira, zila zitrili, zila zimfinkudi. Bo Hadji, bo Hadji, manyohuli kahuziwa Mbadjini hatru. Manyohuli kahuziwa. Manyohuli karisishwa mwana. Manyohuli bo Belu katolwa masurufu ya mdrumshe. Ila ni mana ka Mbadjini hatru, mdru ne mwana mwana mshe wahe rangu. Hauka le fuha, lo henda ha mnyalo. Bahi kwezi watukufu. Tsidja toba. Tsidjuswa mhono. Sha namdjuwe ukaya, ye Mbadjini yo ndradji, yo Mbadjini yo pvandwa mwana. Yo nde mana ukaya, leo woyi mdzadze. Lazima pvake zifikudi, dja harimia. Lazima pvake zitrili, dja hadjira. Lazima pvake ze ndro, dja Belu. Na mata ho Mohoro, na Mzimba ho Dembeni. Siya malizo, zo handzwa kanti. Harumwa ye bahari. Apvo nge kwezi, mtsishangaye, pvo wandru waweza hao ziya madji. Unu ndo mwiso wahao. Mbadjini, ngarirengo miadi ukaya sisi wandru ikao karidjo ka karirumwe ntsi. Sho tsikandza nimwambiani uka, ngapvo ziso rilo nizo, ntso nizo. Emana Mbadjini rara tsuruma, nitsiwe ndjiya nasi. E Mbadjini, djo mbili ya emasiwa. She mana ratsuruma mndru, la karidja hundre mwana. Ri udjo mstahini, udjo mtukuzani, udjo mnikani makama hanyu, hauka mdzadze, mdzadze, na itswa daho, weka minyile daho. Bayana usiku, ndjo hundre mwana Mbadjini, udjo bali emasiwa, karidjo ra référendum. Yo nde mana ikao, ngapvo daba, tsena daba, na mbe Mbadjini paro matsunai. Pvo daba, wala mna ntsi mtiti, wala mna daho mtiti, wala mna kabila mtiti. Kudja djo subuti wamba ukaya, leo ndjaruma. Leo siku ndjo uruma, leo ndjo kamrwindi. Leo mri account bwana wa Facebook. Ngamdeni ukaya. Leo siku ndjo hula, ye mlozi ndjo mruma mbwani. Udjo stehi ye Komori, yadjuse ye Komori, ngamdjo mruma. Sha leo, ndjaruma Mzimba, nedja Mzimba, wadjo dja wadutse madji. Ndjaruma harimia Ikili, nirume harimia Ifinkudi, yadja liutse madji. Ngamredjei, nimwambieni ukaya, ngamtsaho ze samaha zangu. Ngamtsaho ze samaha zangu. Ba mi mwongoni mwa wandru ikao, walimia we Mbadjini, wainusiza, waivirilia, ukaya, ngamtsaho ze samaha zangu wa Komori. Ukaya edja wanu, nedja mada wanu, zipvale zahawo zikaza pvala. Haina bahari ya madaira, wandru wa madawala, pvala ila ndo mwiso wahe matshi yahawo. Kamna uparo waona, kwana uparo haitswani, wotsoka wamizi, hata wadjo wasulie dunia. Kwezi watukufu, tsikandza niredjei, nimwambieni ukaya, watukufu wa diaspora, wa Jamalifu ikao, mrenge ze mbwana zinu. Haina tasi ngamdjuzisa ukaya, ye ngodjo ushe wadje, nyi mapvi mamilendje. Ye mapvi mamilendje wahatru, wamba na mmakinihe, mke makini. Ba, ye mdrwa wa ngudjo, ya rwali ya ngudjo, hauka ritowa wandru ikao ngwao ho hawani, ngwao baharini, ngwao harumwa emvua, ngwao harumwa ledjuwa, wontsi pia ngwafanyo hazi. Sha pvanu rilio pvanu, ngandzo rionese dunia, ne jumuiya madola riwambe ukaya, mauda zidjo udjihiri, sha rirongowa, rizamba, rimwambiani bo jumuiya madola. Sho wafanyo hazi, wawo ndo wendji, kwatsi pvanu, wangwao huzi mwiho. Wafanyo ze hazi. Apvo nge, namke makini, bo warizaya, ngasina maha djana ya miongo ya urumwa ho wazee wahatru. Wastahamilia hata wayeshi harumwa koreho la tarehi. Warengwa ze ardhwi zahawo manyahuli. Wadjimilikisha ye Mfarantsa. Harumwa maha shihwi, harumwa maha djana na mengo minane, no warenge indépendance inu. Apvo nge ngamumakinishoni. Rike makini, pvehe baraka Mngu na mtrumwa Mungu, ne haki ya Mnyezi Mungu. Enamna mwadjitolea ze nvu zahanyu, mwaniye Komori, ngasi milioni na milioni. Nanyi nganyi djana, hau nganyi miongo, Abdallah Wagwa, Abdallah Wagwa, ye mzima bahi. Rotsona, haribisa pvanu, emdru hutukua. Ali Swalihi, haka mzima bahi, no haribu waye matso. Mandela haka yeshe harumwa edunia, harinika uraya manda unu, ngasi harumwa emarengo yanu, ngariledzwa nkundwe, wo Mandela mzima, mwendza ungwana kawono. Mwendza ungwana kawono, nasi ngaridjo wasu. Upande uwo, tsikahandza nimtsulize nzero. Ngamredjei le funvu la raru. Nimwambie Azali. Kabwaza. Ye Azali. Ngamdjo hambie hadisi ya ho siku Hashimu yafuma nyuma milima Mbadjini. Ne Mfarantsa na Said Ali Mfaume. Baho wakati yatolwa pangani, Hashimu Mwinyi Mkuu yaremwa le fumu. Basi, basi hidza, basi neji, basi gava, mtsana na wewe. Basi ngamuhambio ndrongo mbili ona ndraru. Ngapvo djumbe ndraru, kondra nne. Wo usiku ngo uzitoreya eshaho shiha madji. Be ngomi ya Fumbuni, yazingizwa ne ntsi ya Mbadjini. Wo usiku udjo ukabili Fumbuni kangwatsaho Said Hassan. Haumbeshewa na mapolisi, haumbeshewa na convocation. Bahi ngodjo wona. Wo usiku wadjo utswa mtsana. Shehindza ngashidjo usa mtsana na wewe. Yo nde handani nuka avertissement. Avertissement ya pvili. Fahamu le djumbe la Ntsudjini, Ngome. Ba ilo lisilihwa, lizihirwa, lihandziwa. Basi ze djumbe izo zo mbili, wo usiku udjo uzikabili, ne ngu ya Ikoni, eshaho shiha madji, amweke kwezi watukufu. Tsikandza nimwambiyeni ukaya, wo usiku wa leo, ngamshukuriyo wandru wayili. Nde mtukufu mwananyasi Abdallah Wagwa. Ngarimshukuriyo wandru. Nde mwana hangu, mwanashe wangu, Shabani, ulo harumwa entsi ya La Réunion. Ye déclaration wayifanya. Ye déclaration wayifanya. Tsi hubaradhi ya ukana mwo. Kweli, we mwana wazalwa harumwa entsi ya Mbadjini. Emweke kwezi watukufu, tsina zindji za umwambiyani leo, tsodo uhumshukuriyani, nimpvesheleni marahaba, nimwambiyeni ukaya uhuru na kazi, ngaridjo uwaswili. Wassalamu alaikum warahmatullahi.